Ukioq 2023 pisoqarfiungaatsiareersoq tamaanga killiinnakaseqaaq. Ukiumut qaangiuttumut qujarusulluta nutaamullu iserluarnissassinnik kissaakkusullusi. Ukioq 2023 naagujoq aallartippoq. Yes. Una aallakaatitassiaq Nunatta Isiginnaartitsisarfiata KNR-illu suleqatigiinneratigut pilersipparput. Maani nipilersortoqassaagut, nipilersortartut maaniipput. Isiginnaartitsisartut neriulluta illarnartunik akunniliisarumaarput. Taavalu maani aamma ilissi isiginnaartusi tikilluarujussuaritsi tamaanga. Vivi, uagut immitsinnut nalunngilluareerpugut, tassa meeraalluta atuaqatigiinnikuuvugut. Taamanikkulli immaqa kingumut utersaalaariarluta kia ilimagaa ullumikkut maani sanilerilluta suliami taama kusanartigisumik qaammaaritsigisumillu nikorfalluta suleqatigiinnissarput. Vivi, oqatsiarput nipilersortartut taama ilumoorpoq. Yes. Ukiut toqqamillu aamma nipilersorneq aamma peqataasariaqarmat aallakaatitsinermi appittartussat siulliullugit immaqa tusariarutsigit Iilu Ikinngutinilu. Isiginnaarluarisi. Oqaasissara nuannersumik oqariartuuteqartoq. Tamatsinnummi tunngasuuvoq. Ilunittami ilagilluarmagu. Tunissutaamik Massakkut Nunatta Isiginnaartarfianinngaanniit tunniussassarput uunga ukiut naaguimut siulleq takutilerparput. Tassa imaakkami oqaluttuatoqaatitsinninngaanneersut misigisaqapilunnikut oqaloqatigiittalersimagamik. Qujanaq, tamassi aggersinnaagassi. Uanga ateqarpunga Malina. Hej, Malina. Seqiniuvunga, nalussanngilarsinga, aneqarpunga qaammammiittumik. Aallartinnginnitsinni eqqaasilaarusuppassi, uanga oqaaseq TASSA atorneqaraangat tupallunga ersilertarama, taamaammat qinnguivigissavassi oqaaseq taanna atoqqunagu. Siullermik immissinnut ilisaritilaarsinnaasuugussi iluassaqaaq. Eqqaamaannassavarsi oqaaseq TASSA atussannginnassiuk. Uanga Anganngoojunnguaq. Hej, Anganngoojunnguaq. Meeraaninni tigusaasimanninnut PTSD-qarpunga. Tupattut tusaagaangakkit illapalaalersoortarpunga. Tassa. Oqaaseq taanna. Taanna ajuussutigerujussuartaqaara meeraanerlunnera. Sulimi tusaasarpara oqarpaluttoq: Tunnutagutuppiit. Uanga Qasapi! Hej, Qasapi! Kalaasapiit naalagaat malersuillutik. Uanga imminut nikkigisut aqussinnaanngisannik kamaffigisoortarpakka. Soorlu illit qianerit, Anganngoojunnguaq. Usuuppaa tassa. Imminut kajunnaarniarit, immaqa taama qiannaat. Sapinngisorsuuvoq kalaallit. TASSA. Taamaammat mianersoqquassi, oqaaseq taanna atornagu, tupakkaangama Anganngoojunnguaq ima qia illalersoortarami. Uanga Navaranaaq. Hej, Navaranaaq. Illapalaartut sapuppakka qiannalertarama. Tassa. Taamani pisoqaraangat aqussinnaajunnaartarpara, tusaanissaa saperakku. Nakiak. Uanga Kaassassuk. Hej, Kaassassuk. Sorlukkut uannut tunneqangaarama eqinneqarnissaa qunugilernikuuara. Uanga Haapakumik ateqarpunga. Hej, Haapakuk. Nilliaffigitinnissaa sapilernikuuara aqussinnaanngisannik qitilertarama. Naalliunnartorujussuarmik inuit uannut pinnittarami. Uummaa imminut kajunnaarniarit taama qianeq, nammineq pisuusutit. Ilumut nunaqqatigiinnut naalliunnaq. Oqarpunga eqinneqarneq nuannaanngilaat. Kinaavit? Uanga Sassuma Arnaq. Hej, Sassuma Arnaq. Qitittut ersigaakka. Qujanarujussuaq immissinnut ilisaritilaarsinnaagassi. Uu, suli erseqaanga. Tuananga. Petas. Aasianni innuttaasut naapitagut ukioq 2023 kingumut eqqaassagunikku qanormita oqaasertalersinnaavaat? Asanninnerujussuuvoq. Tassa ilisariterusuppara aningaasaqarnerup tungaatigut siuariartoq malunnarpoq. Tamakkerlugu aamma suliffissaqarneq Aamma eqqarsaatigalugu aamma millisimasut aamma raatiukkumasinnaajungaartarama tusarnaartarpara. Oqaaseqtassaanut nalunakujuppoq kisianni akitsuuterparujunnik sunarparujuk tamanna ingerlanneqaleriataarnerit. Akitsuutit ukiuani taaneqarsinnaavoq immaqa aseqqanuuna. Tassa nuannersorpassuit tikippakka, nuannittoqalaarsinnaavoq soorunami kisianni annertunerusumik nuannersut. Soorlu misigisarpassuit, soorlu Nuummiippunga, nuannisarpunga, kammakka ilagaakka, tassa nuannisartorujuuvugut 2023. Ukioq 2023 tassaavoq timimmi ilaatigut suliaritinnerup kingorna nikinngitsoorfigisara. Tassa juunimi putukkukkut suliaritikkama. Taava aasap sinnera juuli naallugu aggustip aallartinneranut qeqqoqarlunga nikinngitsoorfiga. Taamaattumillu umiat angallateqqit siginngitsuuvillugu ukiuteqqinnilerparput nunami. Ajunngilaq aamma ajortut ajunngitsullu aasiit aqqusaarpagut. Suu, ajunngitsorujuuvoq. Tassa uagutsinnut ukioq manna nuannernikuuqaaq, ernutagut nalliunneri ajornikuuagut, pensionilisarnikuuvugut, ullorsiorluarnikuuqaagut, taavalu aamma assigiinngitsunik ukiup ingerlanerani nuannersorpassuarnik misigisaqarnikuulluta angalaarnikkut taavalu ataatsimoornikkut. Taavalu aamma uigalu ukiut 45-nngorluni qanittumi katullassiorluta. Ja. Nuanneqaaq, pilluarneqaaq ukioq manna. Ukioq 2023 uani imalerujussuusimavoq. Taava oqarsinnaavunga nuannernerpaanikuusoq ukiuni. Pissutigalugu festivaleqqaarnikuuvunga angajungalu katinnikuulluni. Uanga inuttut nammineq ataasiakkaatut ukioq manna annertuumik misigisaqarfiuvoq. Ingammik piffimmi atukkatigut, minnerunngitsumik pisut kingulliit akissaareersugaanerit taavalu nioqqutissat akitsorneri taavalu aalisartunut tunngasut. Assigiinngitsutigut taanna imminut nammineq misigivara. Ukioq 2023 inuugaluarpat qanormita taassagaluarpaat? Akitsoqarpallaaratik angerlarniai. Inuugaluarpat oqartissagaluarpara inuiaqatigiit tamarmik paariilluarnerussagaannga. Ima, soorlu eqqarsaatigalugu eqqiluisaanngippallaaqqigatta nunarput eqqiluisaarnerusariaqarparput paariilluarlugu asallugu aamma nunatsinni asaqulluta. Inuugaluarpat kammaalluartutut oqaluutissagakku kammagilaarlunga kisianni alarlugu. Alarlugu nakkuta. Inuugaluaruni imminut oqimaatsorsiortilluni pissutinik atukkatigut allannguisitsiniarnera ilungersunartorujussuussaraluarpoq. Allaat kitsorsarussaagaluarpara. Imaluunniit politikkikkut ingerlatsiniartunik isummersortillugu, ersarittunik nipituumillu piumaffigisaraluarpara. Inuugaluaruni isumaqarpunga inuk nukittooq nuannersoq qiimasoq nakkaaraluaraangama makeqqittartoq. Aaqqaqeqqittartoq. Uummannami bingortut massakkut malinnaaffigilaassavagut. Ingippit? Aa, ajunngilaq. Oo, paraannguariarmi ippassaq nalissaqanngilaq. Paraannguit? Aa. Uumma uanga nuliama sanasarpaa puisi orsulerluni. Tassanngoq qangatut. Taamani sanasarsimavoq qanermik aattuinnaapput. Qassi? 42. Aa, 42. Aa. Uiga ammassattai angisoorujuk. Ilissi ammassaarannguit aa. Uumma ernera angajulleq. Saarullikkami qanoq angitigik. Issimi panertikkamigit. Aatsaat tassa. Ilissi ammassannguanik qaalertarpusi. Ha? Qassinnguaq? 54. 54. Tassaana uanga pujoorillaqqittunga Facebookikkut piumasut imaaginnavipput. Sukkut? Facebookikkut. Uumasooruna killormut saaqqava. Uuma. Taanna qanoq ajorpa? Ajorpalunga. Qaa illit Facebookikkut tuniniaavutit? Aa, tassa. Ila sinneri, juullimut toqorpakka. Uumma takussagaluarpoq uanga akullequtinga puisinniaqatigigakku. Natsersui, natsi, natsillaat, ussui, aataat, taqammus. Utoqqatsinangajapporluunniit. Pingasunnguanik pisaqarpugut. Nuliami angerlarami amik ataaseq 10 minut qapiarpa? Sukkangaarami 10 minut. Qapissarisut taanna arnannguaq. Uuma uiga sassigami qilaluk tilliullunga avaaginnartarlunga. Pingasut nammineq kaliinnarpai. Umiatsiarput uagut 500-mut tooqaramik. Sineriammi taamaassaalliuna pajukkatsinga. Assaarsuarli. Uanga nukarlequtiga appanniallammassuuvoq. Timmiarsiuk atorneq ajorpaa. Koortuaqami 50 nakkakaatittarpaa. Koortuaqami taanna piniartarami piniartorsuugami. Nukarlequtiga. Kina? Inuk. Aa, Inuk. Aa, usima. Uuma uanga angajullequtiga soorlu kaassassugajassuaq. Tassami tamanna ateqarpoq Kaassannguaq. Ippassaanikkut pingajoraarsuit. Uuli oqarnerattut suutinngeqai. Nannut. Suu. Miloriussuutinngiluatsiaannaq. Kaassannguaq. Uuma uanga angajullequtiga. Angalaarluni timmiarsiuk taannarsorluni aallarami takuleriallara arfivissuaq. Seqqoqaa soorunami timmiaannginnami toqunngilaq. Qanersuaq aattagaannalerami qaniani pulalluni. Ulumik uummataat unitsippoq. Uummataat ingiimiannguarluni taamaallaat uummatitoorami. Taanna qarsuarlia. Susaarpugut qaaniarit. Isiginnaartitsisartut nuannivipput, tassa unnummut suli takusassaqarpugut. Ila nuannerpallaaq. Illit bingortarpit? Naa, ataasiarlunga bingornikuuvunga, radio bingo. Lokalradiokkut ila. Ja. Illit aamma susaarnikuuit? Ja. Ukioq manna assigiinngitsunik pisoqarfiunikuuvoq, Vivi, illit arlaannik aamma eqqaamasaqarsimassaatit. Ukioq manna tassa imminut aperilaassaguma nuannersorpassuarnik ulikkaarpoq ukioq una, 2023 qaangiuttoq. Illit suna eqqaamasannik nuannernerpaava? Ukioq manna immaqa puigunaatsoq tassa maani illumi nunap isiginnaartarfiani pisortanngorama. Ja, taanna immaqa puigunaannerpaajuvoq. Taavalu oqunnatta nalaani assoroornersuaq. Ja. Illimmi? Tassa marsinaalermat qangalili takorloortarsimasara piviusunngortikkusutaarpoq peqataaffigivara, tassa Arctic Circle Race-imut isorartussutsimik annikinnerulaamut tassa 100 kilometerimik inupparpassuit allat peqatigalugit ullut pingasut ingerlaneranni tassa ingerlaarpugut, sunaana taama misigassaq nuannertigisoq. Tassa ukioq manna immaqa uannut taanna initunerpaavoq, ukiorpassuarnullu aamma eqqaamasassarigunarpara. Taamaakkami ukioq qaangiutilersoq kingumut eqqaallugu tassa eqqaamasat nuannersut, qujanartut, tissinartut, ila immaqa aamma tupinnalaarsinnaasut. Ilanngutassiannguaq una atagu ukioq manna 2023 kingumut utersaarfigilaarlugu sunami taavaana takulaariartigu. Ukioq 2023. Issarnerinnannguit iluanni susoqarfiusoq eqqaassagutsigu, eqqaamang. Ata, qujanaqaarmi kammassuamma arlariit eqqaasissinnaammannga. Angaju Lennert Sandgreenip Googlellu. Tassavissuaq. Massakkut qarasassakka 2023-mut pulagatta. Nutaarsiassanut pingaarnerni ilaavoq. Kangerlussuup imaqannginnera. Ila ullut taakku Kangerlussuarmiut ipikujussimassaqaat. Arctic Winter Gamesini nunarput 80-ersuarnik medaljiannappoq. Pissarsiaraarpullu aamma Hudsonip nersornaassiuttagaa. Pissuserissaarneq anersaarlu kusanartoq pigalugu timersortartutta unammiaarsimanerat pillugu tunniunneqartoq. Neriunniarta ullumimut tikillugu naalattunnguusimassasut, ja altså. Radioavis. Ilaa. Kalaallisuuisa sulisussaaleqiffiunerat suliffeqarfimmut tusarnaartunullu kipiluttunarsimavoq. Suliluummi. Taamaat KNR-ip ilua, tassa suliffittut ilua, altså. Nutaarsiassaaleqiffiunngilaq. Ukiut arfineq-marluk pisortaareerluni. FBI-mi uhattala. Politiitut aamma pikkorissarsimasoq Karl Henrik Simonsen soraarninngorami suliffinni qimappaa. KNR-illu pisortatut nutaatut Anga Lynge tikilluaqquaa. Welcome. Pisunut aamma ilaavoq Nunatta Tusagassiorfissuata KNR-ip nutaanik siulersuisortaarnera. Tamaavik neriuppugut nutaarsiassat nalinginnaasut, ilami immaqa suli amerlanerusut tusartalerumaarlutigit. Kisianni aamma Radiohusitoqannguup taartissaanik illumik taamatut suliffissatut tulluaqqissaartumik KNR pisaarumaartoq. Pisariaqaliivippormi. Tassalu Radioavisi. Seel. Oscarersiullaratta tamaat aamma. Filmi naatsuliaq Ivalu Oscarinnattussatut innersuunneqarmat. Naak ilumut fystakkiat isiginnaarlugit nuannillarmat. Filmip imaa Ivalup angajuminik ujarlernera pikkunarpoq. Kisianni ila makku angunnguaq nuliatalu inuttaasullu Miilap ilaasalu allat Hollywoodimi isiginnaartitsisartorpassuit tusaamasarsuit akornanniit takullugit nalissaqanngilaq. Irlandimiulli naatsuliaat An Irish Goodbye naatsuliani ajugaatinneqarpoq. Uku Hollywoodiliartut qularnanngitsumik Air Greenlandip timmisartorsuanut Norsamut ilaasimassapput. Norsaq angumerisimassavaat. Ukiummi ingerlanerani Norsaq atorunnaarpoq tuukkamit taarserneqarluni. Kaa, ilumut naggammik nunatsinniilluni Norsap Nuuk qulaakkiartormagu isigisaq alutornalaavissorpoq. Uanilliagunaavippunga. Ilaalanga! Nalusaminnik pinngitsaalisaallutilluunniit spiralilersissimasut. Inatsisitigut ataataqanngitsut taarsiivigeqqunerat. Niviarsiarannguup manuminap peerunnera. Atuarfiit oquttut ukiup aallartinnerani toqutsinerit haja. Inatsisip tunngaviusussap Inatsisartuni oqallisigineqarnera. Tusagassiorfeqarfiup Sermitsiap AG-llu pisortartaarnerat AG-llu aaqqissuisortaarnera. Peqqinnissaqarfiup killilimmik sulisinnaanera ila 2023-mi pisuunik eqqaasassat suli amerlanerugaluaqaat. Ilanngutariaqaavippagulli arnartatta arsarlutik VM-imut peqataanerat. Ila arsarput arsaannatik. Paasik? Norge, Sydkorea, Østrigilu pinngitsooratik tupaallalaartarsimassapput. Immaqa nålisamaartikkaluarlugit arnartannguagut isertitsillaraangamik. Anuan! Presidents Cupimili uanga malugaara. Immaqa Island Kinalu unammereermatigit. Paraguay Iranilu tullinnguummata qamanngaanneerujorujorujussuaq ajugaatikkusukkaluarlugit. Qannartaaq ila ilungersoraluaqaaq. Tapersersungaarakkit. Isiginnaariartuususilu ilissi. Pikkoringaangaangaarpusi taamatorujorujussuaq nipitoorujorujussuarmillu tapersersuinersi takutikkassiuk. Tulliani ila arnat Kalaallit Nunaarmiut tamaavik iggiaarullutik ajugaasunut takussaagut. Yay, Kalaallit Nunaat pillugu! Ukiumut qaangiutilersumut qujanaq, qujanarlu tusarnaartarsimagassi, qujanarujussuaq aamma ukioq nutaaq iserluarfigigisiuk. Killillinneersoq Holger Kjærgaard maanna peqqinnissaqarfimmi sulilersimavoq. Peqqinnissaqarfimmilu sulisussarsiornermini oqaloqateqarpoq. Tullia iseriarlutit. Haluunnguaq. Goddag. Goddag. Holger Kjærgaard. Hendrine. Hendrine. Ingeriarlutit Hendrine. Qujanaq. Qanoq naggateqarpit? Hendriksen. Hendrine Hendriksen. HH. Naamik, Hendrine. Hendrine. Sooruna maani peqqinnissaqarfimmi sulilerusullutit? Peqqiilliukkujukkama aana. Peqqiilliukkujukkama aamma taanna nualluussua atuuttoq aningorusullugu sulilerusuummersartunga. Una coronavirus. Corona. Taassuma kingorna ila inuit napparsimanngivillutik ilaanni napparsimasuusaartarneruaqaat tutsiivikkakku. Eqiasunnerinnavik. Taava tassa taanna sulinngittarnersuaq siivillugu qattukkakku. Tassa eqqarsarpunga. Hendrine Hendriksen allannguisariaqarpoq. 2024 allannguisa. Torrak Hendrine. Suu. Hendrine, sumi sulinikuuit? Aalisakkerivimmi. Uummaaqqaleralinni fililiullaqqinnerpaajungaluarpunga. Naa, tassa ila oqareernittut taanna suliffissaaleqisartut kalaallit amerliartuinnarami. Qaammat naangaagami kalaallit tammartaramik. Allat pinngilaat. Ha! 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 Naamik. Ajorami taanna. Naggataani kiisa kalaalersanngorpunga. Tunniusimasutoqaangamami ila uanga. Illuusaaqqakku. Taakku kisiisa suleqatigilerpakka. Nuuma, nuuma, nuuma. Makkuluttut imanna. Makkuluttoqattullugit. Misilittassarsiortunga nutaamik. Peqqisiorliornerma qaavatigut. Torrak. Hentrina. Suut nukittuffigiviuk? Angalasuugama. Angalatoorsuuvunga uummaaq. Angalasarput tusaamasaavunga. Tusaamasarujuuvunga Helga. Holger. Holger. Uummaaq TV-værtiusarama aamma. Kingullermi KNR-ikkoorpunga Katuap 25-liimmat. Erinarsorlungalu, tikilluaqqusillungalu, qilaatersorlungalu, uummaaq unnuk taanna uanga napatippara. Noah, Hentrina. Taava erinarsortarputit. Uummaaq. Susan Aglukark kammaginerpaasarivaa. Taanna hinna, ho, ho, hinna. Taanna. Halortikkiuk. Eqqaamassagut. Tassa tusaatitaarusuppara CV-nni ilaammi erinarsortartunga. Aappi. Nipilersortussaalluunniit. Left a good job in the city, working for the man every night and day. I never lost 1 minute of sleeping, worried about the way that things might have been. Helga. Big wheels keep on turning, Proud Mary keep on burning, and we're rolling, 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 rolling on the river. Glad a lot of places in Memphis, pumped a lot of bass in New Orleans. I never saw the good side of the city until I hitched a ride in the Riverboat Queen. Big wheel keep on turning, Proud Mary keep on burning, and we're rolling, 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 rolling on the river. One more time. And we're rolling, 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 rolling on the river. Break it down. Tassa oqarnittut ila erinarsorneq taanna pikkoriffigivara. Aamma pikkoriffigaara inuit. Nunatta inui. Aappi, tassa ingerlaannaq malugivara iseravit. Inaki soorlu qaamasoq. Tassa nunani allani taasarpaannga Hendrina Sunshina. Tassa kalaallisut Hendrina seqinersoq. Sunshina. Naa, oqalukatattuaq aqagu una sulilerniartunga. Misigissusileqikataqaanga. Aappi Hendrina, ima amigaqigatta. Takusinnaavara. Aappi, massakkut piffissaqaruit. Ingerlaannaq sulilersinnaagaluarputit. Oo. Atagu kalendera takulaariarlugu. Pausimasoraarmat taanikuullunga. Aappi. Immaqami suliliinnaruma. Torrak. Qujanarujussuaq Hendrina. Tikilluarit peqqinnissaqarfimmut. Qujanaq Helga. Holger. Holger. Uummannguara soraarniarit. Overtiderput qasuvutit. Matuma qanissuakkit. Yes. Rolling, rolling. Ja. Sapinngilagut. Immaqa aappaa uagut erinarsussaqaagut. Isiginnaartitsisut nuannerpallaaqaat takusaqarfeeqqikkumaarpagut. Massakkulli allarluinnarmik saalaassaagut, Vivi. Ja. Tassa nipilersortartut maaniittut, Iilu Ikinngutaalu. Ukioq aallartilaaginnartoq februaarip ulluisa 22-ani nipilersoqatigiit Qeqquaq taakkua suaarutigivaat maanna ukiut 35 qaangiummata nipilersoqatigiittunngorsimallatik. Taava apersulaalerparput Iilu. Ja. Illimmi ungarlinngoriarila. Ja. Hej, Iilu. Hallo. Qanoq? Taamanikkut ukiut 35 matuma siorna. Qeqquaq aallartisarassiuk, aallartikkassiuk. Eqqaamasat suuppat? Eqqaamasaqanngilaq. Naa. Taava atuarfimmi aallartippugut, nipilersortarluta. Ilinniartitsisornikuuarput. Passertitta taataa ilinniartitsisoraarput taama nipilersorneq. Imaat, nalunngilarput nipilersoqatigiittut angalasarnikuususi. Angalasarnikuunissinni eqqaamasasi nuannersut ilaat suuppat? Taamaallaat aperituteriataaratta illoqarfimmi, aneerujoorluta tassa taakku nipilersoqatigisartakka biiliunikkami aperaluni. Tullimmik angalaartitsilerpugut Qasigiannguani Ilulissani Qeqertarsuarmi Aasiannullu nipilersortitsiniartut. Taava ilaasinnaassuisi, iluarsuuguimut. Ilinniartitsisut saaffigilaarniarisigit, kisianni saaffiginngitsoornikuuvagut taamanikkut. Taava aallarpugut. Sunaaffa Qasigiannguani Tullioq aavani appisimaartussaalluni. Taava tikikkatta tassa tininngagaami. Taava isiginnaartugut talittarfioq aavaniittugut, Tullioq aavaniittugut ammusaallutik isiginnaarpaatigut. Qumilaarpoq. Massakkut nipilersoqatigutit nunaqqatiginngilatit. Qanoq akulikitsigisumik ataatsimuukkulatigivisi? Massakkut akuttupput, kingullermik rockfestival ingerlanneqarmat appisimaarpugut. Taava nalunarallarpoq qaqugu appisimaaqatigeqqissanersoq. Qanoq siunissamut illit neriuuteqarpit? Tassa nipilersorsinnaaguma ajorinngilara. Qaquguluunniit. Pensionereraluarmaluunniit. Saa. Ja. Aamma kisianni arriinnerulaaginnassapput atortakkat. Qujanarujussuaq apersilaarsinnaagit. Ja. Ja. Taava. Ilumut Qeqquaq ukiuni 35-nngortorsiorput pilluaqquagut. Ukiutoqaq nerisassartaqanngitsoq immaqaluunniit nereqatigiinnertaqanngitsoq inuppassuarnut immaqa takorlooruminaassinnaasarpoq. Pulaarpugut taassumalu angerlarsimaffimminni ukiutoqqami ileqqunnguani takutippaa atagu malinnaavigilaariartigu. Aluukkut, massakkut, Arctic Foodimiippunga Nuummi. Inunnguaq Hegelund igasissaavoq. Maaniipput, aluukkut. Hej. Inunnguaq aqqumanissassannut. Aa. Hej. Takkalaarsiuk, qamiti. Hej. Hallo. Inunnguaq. Goddag, goddag. Hej, ja. Tikilluarit. Yes. Inunnguaq Hegelund tassaavoq taanna, Kalaallit Nunaanni igasut tusaamaneqarnerpaat ilaat. Inunnguup nerisassiorluni takutittussaavaatigut. Ukioq naannginnerani qanormita igasoqartarpa? Maani neriniartarfinni pingaartinnerpaarpaarpaagatsigit nunatta pissangatitaat. Okay. Taava siuleqqatut atorsinnaasut nunatta qaleruai. Aa. Taakkua, taava kissavaasat, kiguppaat taavalu assagiarsuk atulaalerpagut. Igasoqatigaa mikisoq, aa, uani aana piareersarujorpaat, uanga siatsilaarumaarpunga. Aha, okay. Taava piarissavagut. Pissanganarpalungaarami. Yes. Igannguup, Inunnguup nerisassiai takulaariartigit. Aa, taava pingaartorujuugami qaleruallit, nunatta qaleruallit imaat. Sivisuallaamik uukkaanni immaqa uanga eqqarsartarpunga, immaqa arsaarartorluni taamatut misiginarsimassaaq. Aa. Ja. Taamaammat pingaartorujuuvoq, sivikitsuaqqamik uunnissaa, siatsiga aana uunnalluartoq. Taava aamma qaleruallit ukua assagiarsuit friskinik pigaangat. taratsertarluni, kiguppaallu aamma soorunalimi pisarpaat. Ja. Aamma ikiortigissaarputit assut. Assut ingasuaana pikkorissorsuaq. Aa. Qanormaa ateqarpit? Mikisoq. Aa, Mikisoq, illit suliorpit? Tassa siulleq ingerlateriarpakka akuutissai isumagiuarpakka. Aha, okay. Tassa uanittoq, aappaluttoq atorput. Seernarsiaq. Aa, okay. Seernarsiaq nammineq suliareernikuutaanni ilaa. Ja. Puuta ujaraagamik aamma taakku atorpagut nunatsinneersunik tamaat atorluarusuppagut. Aa. Taava. Tassa uku akorivai taakku aatsaannguaq siatatit. Aappi. Raajalerlugu. Aappi. Taava taavalu suna assagiarsut. Assagiarsut. Taava naqqaniippoq una, Ruilim taasagarput, taava una naasunut sanaajallugu. Tassa suna tamaavisa maanngaanniit maani naqqaniit suliarisarpagut. Aa. Ruilim taasarparput. Sunaagami, tassa inuinnarpaat. Mayonnaisesannguaq naatsiiartalik, aa, hvidløgitalik, aa, taavalu safranimik taasarput, naasuminngaanneersoq. Aa, aappaluttummik taakku. Ja. Taava una Greenland Greenhouse-ikkut assigiinngitsunik peqarami. Aa. Taava taakku naasuutai atorlugit una miseraasanngorlugu suliarivarput. Ja. Ajunngilluinnarpoq. Taava aajuku massakkut tassa takusinnaavagut illinnarsiartuaaginnarpoq. Sooruna ujaqqat? Nunat ujaraani, nunat nerisassaat taanna pingaartillugu. Tassa inuit kikkulluunniit aamma angerlarsimaffinni taamaaliorsinnaapput? Ja, ja, ja. Ja. Ujaqqamik tiguseriarlusi. Pisariaqanngilaq 500. Suu. Tassa Inunnguup siunnersuutigisaa atorluarneqarsinnaavoq. Ujararparput. Aamma atorluartorujussuuvoq. Atornikuuvoq. Massakkut illinnarsiartuinnavipput. Nerisassap qalipaateqarluarnissaa pingaaruteqarpa? Assorujorujorujussuaq. Oqartarpunga, nerisarpugut isai affaa atorpai, affaa qanimut. Aa, tassa ima illinnassuseq. Ja, aa, assut pingaarsuarpoq, nerisassat. Ja. Mama. Inunnguaq Hegelund. Qujanarujussuaq maanga alakkarsinnaagatsigit. Uattaaq qujanarujussuaq. Aamma tamassi ukiut nutaamut iserluarniarisi, qujanaq 2023 tamanna pereersinnaavat ilaa. Ilumut. Tamassi. Kalaaliminertorluarisi. Ajugaasivik. Qaammaqusuttaraanga aqqutissara naniseqqillugu. Saangujoraartuaannavimmat misigissat assigiinngeqimmata. Ujarlertuattaraanga uteqattaaginnalersinnanga. Seqernup qungujulluneqinngoraanga uikkumaat takusaraara. Qinngungasalu makkua kissalersut qimmalersittaraangat. Peqanngikkuit maani nuussamik asserneqarlutit. Qamaniittoq takussaarara toqqornikuusara. Kissalaarnerup qamaniittuartut qimmassartuartaraangat. Uninnaqqunaanga ajattortuartaraangat. Piumassusermik tuniuartunga. Tissaanalorminarpaat sammivissittuartaraangat. Saagujorartuaannavimmat misigisat assigiinngeqimmata. Qujanaq. En, to, tre. En, to, tre. Aap. Ajo. Tassalu Nunatta Isiginnaartitsisarfiani Sisimiormiut nukittuneqqusaattut takunialerpavut, pissanganaq, kinaminngooq nukittuneq. Nissiaqqat, Sisimiut Strongest 2023-mut tikilluakukkaavutit! Unammersuartoqarmat Sisimiormiunik peqataatitsinikuunnginnatta. Ukiup naannginnerani Sisimiormiut aajuku marluk! Aana, Ivituumajoorup Peter Lærk Lennert, naatsumik taallugu Simertoq! Aanalu, Kunuk, Isak Niisi, Ole Olsen Berthelsen, naatsumik taallugu Akutoq! Simertunuku nalunartut original. Qaamasunuku nalunanngitsut original. Soorlu Qaqortuliaq Timiusiaq Taratoqasilittullu Immukka Kaavilu Yin Yangilu. Aap. Tikilluaqqoqqassagit! Aapippaat, takuss! Sumiuit? Sisimiut! Illimmi sumiuit? Aamma Sisimiut! Sisimiut sortaani? Tamakkua! Sortaani? Tamakkua! Illimmi sortaani? Aqqartarfik! Aqqartarfik blok 4! Sisimiuit! Secret! Qassiarnersaramik? 85! Qassi? 85! En, to, tre! Apuju, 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 apuju. Una siulleq qanoq misigisimanarpa? Teioqqik! Unami oqi. Suu. Tassami. Tassami. Puju, ajugaassasorivit? Wow! Ajugaalluni qanoq misigisimanarpa? Ilimagilluinnarpaa timikkut tarnikkullu nukittugami ajugaalluni. Aamma Sisimiut Strongestiuniaraannigooq timikkut tarnikkullu nukittusariaqarpoq. Qassit kiluit? Oqarusuppallaanngilaq, apeqqutit tullia. Piareersarnerni ullaakkut sutortarpit? Mattaat marluk manniillu 20. Oo, nilernanngillat. Sooruna uppittutit? Tassa palaaoqik. Isiginnaartitsisartut nuannivipput, ajunngilluinnarpoq. Tassa palaaoqik. Soorlu inuuneq. Sooq oqaqaa? Jaammi. Qaa illimmi? Nå. Ja. Vivi, tassa isiginnaartitsisartut uku ilaat. Qanillattulaartariaqaraluarpagut aamma. Ilumut, HH Ujarnerlu apersulaarniarpagut. Tassa sinerissatsinni angalasoqaraangat ilaannikkut nuannertunik pisoqartarmat taava aalajangernikuuvugut apersulaarniarlugit. Illimmi uani? Ja, ilumut. Aappi. Tassa Ujarneq HH-lu. Isiginnaartitsisartuunerup tassa ilagiinnarpaa sineriammi angalasarneq. Nunarpullu qimallugu aamma angalasartussaq nalunngilara. Immaqa HH illit puiunaatsorsinikuusimassavat arlaanni. Suu, ataasiarluta 2017-imi oqooqaa juulimaa angallallutigu. Suli massakkut taanna meeqqanik nuannarineqarsuarpoq. Kangaatsiamiilluta Maj-Britsinnguaq inissaki 1 meteriugunanngilarluunniit atisalersortarfissaa assut inikilluni. Naa taqqanut. Pisorpalukku, pisorpalukku. Kamappaluttarami assut taava illarusunnarluni. Siullermik nuileriallartoq nanorsuulluni qanittorsiuserluni. Nanoq, juulimaa eqikkakku. Qanittorsiussaatit, qanittorsiussaatit. Peerpai. Taava isiginniagassaa naalermat suna tamarmi qamikkami teknikki qamik ajortilluni. Taava kimmernarlu uangalu tassa Maj-Britsilu pingasulluta takutitsilluta. Kimmernarsua aallaamaleraangami qataaliartuinnavittaq. Taava erinat kingulleq assut tusarnertumik tulliornilerlugu atugassarput. Seqinersuaq inuultikilluarina. Maj-Brit qataattoq. Kimmernarsuaq pikkamiuk qataattuaqqamik. Maj-Brit kias. Aamma aqagu. Naua illarnaveersaarlunga imminut pussullunga. Eqqanniittorsuit illaleramik TV-lit. Uanga uani. Aamma taamaallu. Kimmernaq annaateriaraluara. Naaseqarnuuternera. Nuann. Ulikkaarpoq tamakkua kukkuneerarpassuit kisianni soorunami isiginnaartut nalusarpaat. Qujanartumik. Aamma paasivaat kiisami massakkut. Suu. Yes, taava uanga Tasiilaq, uagut Tasiilamiilluta. Pioneererluta taamanikkut Kimmernaq, Amalia, uanga Christian Mølgaard. Taava Malik Pons taamanikkut tassa teknikkimiittoq. Qujanartumik nipaarunnerani qamittoorami, suna tamaavik unilluni. Taava aaqqinniarnerani ingerlaannerami isiginnaagassiaq uninngaruttorlutik. Amalia saavaniilluni Amaamaannaalluni imaalioriarluni nujarsualerluni. Taava ajorooq sivisoorujussuarmik. Taava qeqqani taava kimmernartaat suna isigigaluarnerpaa. Soorlu sulangatoq taamaappasiivilluni. Taava sivitsormat ikinnajulerami hayya. Taava akiani Kristiaallu marluulluta. Taava Kristiaallu imaattoqattaarujoq. Oqaluutiusaannaareerluta telepatiusaarkunarpugulluunniit taava. Ajunngilaq anillappugut. Taava ingerlaarujoratta. Taava tassa kimmernaq takugamitigut qava. Taava naammassereerluta. Taannappaa vakartoornerput. Uma annappatsigut. Suu tassa taanna, ja. Ersaataatilaarniarsigit, qujanarujussuaq. Ukiutoqaq tassaakkajuttarpoq inuunermi immaqa tarrarsulaarfik kingumut qivialaarluni. Ja, ukioq mannaannaanngikkaluaq kisianni aamma siusinnerusukkut pisimasut eqqaalaarlugit aamma nuannersorpassuarnik ulikkaartarpoq. Sualummik immaqa inuunermi pikkunalaartumik killiffeqaraluarluni eqqaamasat nuannersut inuunermi aamma oqilisaataasinnaasarput. Ilanngutassiannguaq una isiginnaalaariartigu. Nunatta assakaasui ingerlalluassappata pinngitsoorsinnaanngisatta ilagaat sanasut. Sanasullu silami siallersumi nittaattumi anorlersumi issittumilu suligajuttarmata pinngitsoorsinnaanngisaat tassaavoq suliffimmi qiimmisaarneq. Ukiualuunniit matuma siorna imaattoq eqqiaasunik sulillunga inuusunneruallaarama. Taava ullut 14 sulinngiffeqarallartussanngoriaratta aallarama Kangaamiulialaarluta imaattoq assartuummut ilaallunga. Nuunnu taamanikkut aalisakkanik assartuutaasoq illoqqama ilasereeriarmanga aallaqaagut. Taava fabrikkimut talilerluta. Sanasunngorniaqatikkuara takuleriallariga takummaasoq. Aperigami: Susutit? Sulinngiffeqalaarallalaartunga ullut 14. Qanga aallartikkavit? Ippassaq. Qaa tikeraarniarit. Naamik, ataasiartaannaallunga uanga tikeralaarunnanngilanga. Atisakka naammagaluatit? Akunnattuunngilarluunniit naakaamik. Taava tikeraarpara, ilaaffiga aallarpoq, Maniitsuliarpoq. Taava asoormat imaattoq orsussarsiniaqatigigakku taamani Dunkersaarni immiartorluta. Sila issikkami ilami decembari aallartilaartoq, aallartisimalaartoq. Orsertarfiup iluatungaanut iserama qiianarpallaaqimmat inoqanngitsoq iserlunga. Isersimatsiaasallungalu angut anginngitsunnguaq iserami attallaalik. Nasaa puigunaangaarami uungaartoq ugguuna qilertartut taakku. Qiviarami imaappoq: Taava qarsoorneravit? Uangalu taanna ilisarisimalaarnagu. Taava akigakku illup iluani sulisalernikuugama. Aa, toon, akigami. Apeqqutigalugit: Ilatit qanunngippat? Akiorujoorpara, ajunngillat. Illimmi? Oqaluuterusaarluta akunnattoortaleraluttuinnarluni anigami. Sivitsunngitsoq iserpoq. Sunaaffa taanna tikeraagara aperisimagaa: Qannaana Piitaaq? Akisimasoq: Naa, suinniuna. Taava nalulluinnarlunga kinaassusaa suagarpaluttorujussuulluni: Taava qarsoorneravit? Taava kumittukasiulluni iserami. Qiviaatigaluni imaappoq: Utoqqatserpunga, isumaqarlunga Piitaq. Taamanersuarluni illaatigiuartarparput. Anna, qarsorneravimut tunngasoq. Taava qarsorneravit? Eqqaallattaajuarluni tamakku. Immitsinnut illaaruaatigiuartuarluta tamaani. Ima aamma saneqquasut imaattortarsimassavaat. Tusaajarsimassavaat, tassa immitsinnut perujussuuttaratta. Ikasarnerit tamakkua qiimmassaatigisarpugut. Aap. Tassami nillertikkiartorami sila aamma iluaqutaassapput. Suu. Ilaasuinni. Taanna qanoq oqarpoq. Ulloq atorluarlugu nuannertaqaaq ajunngitsunnguussaasi. Aamma una ilaarsillaqqissorsuusut. Soorlu uanga Kaali ima apersussagaluarukku qanoq oqassallugu nalunissagaluarpara. Ortu. Uanga aamma ortumi ilaanni ateqanersuusaartartunga. Aamma ajunngilaq. Mannaana toqqaviliorlugu aamma imaattoq ilarput allamik sulinikuugaarluni suleqaterput ilinniartuuffigisimagamiuk Taava taanna imaattoq kuitsiliorluni qisuit uunga sammisitereeramik, taava kikiattorfiit ugguunaartaratsigit, taava ukua atoqqitassatut piiartaratsigit kikiaqannginniassammata taakku. Taava taassuma ugguuna kikiattorsimagami taava piiaaluusaartussanngorluta kikissanik atoqqinnissaq eqqarsaatigalugit. Taava ilatta aperigamiuk: Kia ilinniartikkumisit? Tikkuaatigalugu: Illit. Taava piaralugu: Kiap taassuma? Taava taanna nueqqissaarluni aana aamma taasa. Taava uanga qititsigi. Sumileqartaarami. Joo. Qiimmassarniarluni soorlu issersuarmi sulilluta. Sialussuarmi, Persersuarmi. Allaat taava illaqattaanngikkaangatta kissassimaarpallaarneq taamaammat nuannaarniarneq atortarparput tamaani immitsinnut qiimmassaqatigiilluta. Ilaannikkut illaatigisassavallaalaanngitsut illaatigisarlugit. Ilaannikkut suleqatimma oqarfila ata ingasannak taama, taama illaarnartigilaanngi tamakkukujuit. Kisianni qiimaniarsaralugu nuannernerusarmat. Ullukinaannarnerusarami aamma. Aap. Ullukillisaatigiuartarparput qungujuilaartarnissaq ullormi pisariaqartarami. Taamaakkami. Imminneersaalaartarpugut. Ii. Qungujulluni kialaarnerusarpunga. Qanoq pinerpoq. Aap. Ii. Imaattoq ullaakkorsiorluta anilerlunga nikuillunga tassami qulingiluat pausereerluta. Nikuillunga ilakka qungujutseriaatigalugit nileriaarsukkaluarpara. Qanga kissaallagu. Eqummiama. Aja. Taanna ilanna oqarnaalu. Angerlartariaqarpunga uanga naamik ajorpunga. Ukiutoqarsiorluarit. Ukiumut nutaamut iserluarisi. Ukiumut qaangiuttumut, qaangiutilersumut qujanaq, ukiumut nutaamut iserluarisi. Joo. Ila, ukiumut qaangiutilersumut qujanaq, ataatsikkooratta. Ukiumut. Aana, qiviaratta, qiviarutta ingerlaannaq. Ukiumut qaangiutilersumut qujanaq ila. Illit taama oqaruit, qanoq ukiortaarsiorluarisilu. Illit taava nangissavat. Ila, imaattoq qanoq Ukiumut qaangiutilersumut qujanaq. Ukiortaarsiorluarisilu. Aap. Ila. Aap. Aat. En, to, tre. Ukiumut qaangiutilersumut qujanaq. Ukiumut nutaamut iserluarisi. Ullumikkut ukiutoqqami Sofiannguaq 90-iliivoq. Aluu, Sofiannguaq. Aluu, Marsi. Takkuttussat tamarmik takkuppat? Ilaana. Ullorsioqatigiinniarlutit tamarmik takkupput. Aajuku Sofus, Aana Lars-Erik, Tiitarujuk, Kammannguillu, Aali Patsi Puripuru, Siva Inkariasteska. Taasi, ja Marsi, siulerarsassaalliutigiinnarsinnaanngorpat? Ilaana, taava piareerparput. Takanna. Mamarunalaarami. Qaqortulias Narsimi illisertigu. Ukiut tamaasa ileqquusoq malillugu. Ukiut tamaasa ileqquusoq malillugu. Aap, Sofia. Sofiannguaq. Aa. Oh. Smack. Oh. What's it? Huh? Oh. Ah. Hey, what? Ui, ui. Suuffasi. Sofiamut juummersorli. Naarseeraq. Spang. Piitarujuk. Ukiutoqqami pisuarit. Kammakkuara atipak. Naammassuk. Sofiannguaq cognac-itussavit. Ullorput tassa. Nikissimanngilatilluunniit. Wow. Makku. Qatsukastoqussava. Illisissannik nerisassannik pissannik. Ala! Qasuersertariaqalerpunga. Innalerpit? Aa. Siniinnait. Ikiussaakkit. Asserpunga. Ukiut tamaasa ileqquusoq malillugu. Ukiut tamaasa ileqquusoq malillugu. Ari patsi puri puru siva inga. Ja. Qummoroortartoqqaalaaramaana. Eqqaamaviuk meeraalluta aamma naamik. Naamik. Fysikkertarnikuuvoq, kemiartarnikuuvoq, aamma ilinniartitseqarnikuuvoq nuannersorujussuarmik nukappiararlunigami qummoroortartunik nuannarisaqarluni. Kisianni iserfigissanngilarput. Isiginnaartitsisugut aamma unnummut qutsiverujussuarpugut, qujaniartariaqalerpugut, ersaataatilaarniarsigit. Tassa aallakaatitsinerput maanna naanialerparput. Angaju, qujanarujussuaq ukioq manna suleqatigiinnitsinnut, alutornaq nuanneq. Nunat Isiginnaartarfianinngaanniit qujarusuppugut isiginnaartartutsinnut, isiginnaariartartut angalagaangatta nuannertaqaaq taamatut tikikkaangatta kaammattorneqarluni nuannersumik kiinnerfigineqarluni. Immikkut KNR TV aamma qutsavigissavarput uumunnga aallakaatitassiamut. Ja. Qujanarujussuaq Vivi. Naa, tuppallernaq. Naa, champagne. Taavalu isiginnaartut qujanarujussuaq unnuk. Ilumut. Aggersinnaagussi. KNR TV-minngaanniit aamma uagut qujarusuppugut Nunatta Isiginnaartitsisarfiani maani taama nuannertigisumik sanasinnaagatta. TV-mi isiginnaartartugut Qasujaallusi TV-mi isiginnaartarassi ukioq naallugu malinnaasarassi ilissi aamma qutsavigerusuppassi, minnerunngitsumillu maani nunatta isiginnaartitsisarfiata isersimaartarfissuani sceniani imaappoq qanoq taasarpisiuk manna. Maj-Britt inersuaa. Maj-Brittip inersuaani aamma isiginnaaqataasinnaassi qujanarujussuaq. Ukiumut nutaamut iserluarisi tamannguassi. Iilukkut naggasiillutik appissapput. Tamassi ukiumut nutaamut iserluarisi, Iilu ikinngutaalu takanna. Welcome to Peace! Welcome to Peace Greenland! Today we are here in Ukioq Naagujoq and I'm going to talk about Nuuk Imeq. Do you know how we say soda in Greenlandic? We say sodavandi. Sodavandi. Which one is your favorite, the soda? Which one is yours? Your favorite soda? Kondi. Kondi. Mine is hindbær, but I can't have it any longer because did you know the factory of Greenland is going to close tomorrow? That is really sad. So drink as much as you can while you can of your favorite sodavandi. Life is amazing. Nuuk Imeq aqagu matus. Tumitsitangalersuut malillugit ujarlerpunga. Tammalersutit erligalutit piffissaq anoriluakeralunngi. Isumagut aporaattuartut naapitikkusuttugit. Piffissaq annikillerpoq nalorninerlu ajugaanngujoorluni. Qaamanermi annikillermat isigisaagut ersernerlupput. Sunaana uummatitta ujartuaannarnissaq qaamani nanisassanerput. Meqqutulli oqatsigaluni anorimittiginneqartuarluni. Pulaatinnarpat naluaralu nanissanerlugit. Sooruna naqqaniittunga naammimajuarfissaasinnaasut. Tumitit ersarissisullu innarsuaqaporfigisaraara. Pilluarnerup nuissat nassataat.